Abuja, can you celebrate my brothers? DJ, DJ, wait. Shortcut. I don't know say na so you ugly for naked. See, see black nipple. Ah, papi. Let me call her lifestyle issue. As you dey like old Benin ashawo. All those one wey don kill their husband, come write, "This property is not for sale." Body, you think say you ready for this lifestyle? I will kill you for this town. You know say I don ready now. You don wear skirt before? With all your mouth, say everybody nye, nye, nye. Have you worn skirt? I don first see do am. Wait o, papi. Eh? E dey like say they join your skirt o. But when they sew am, as I wear am first, I come resemble Ayra Starr. Now I tell them make they extend am abeg. Mommy, mommy, you don see wetin you born o. My anger no be say him don grow dey successful o. Na when you born am and wetin you sing. The thing wey you give us, Papa, oh, na him wey we dey bring am. So you no know say na animal. Lifestyle with MC Papi, Sunday, 27th October 2024. Time, 6 p.m. Venue, Congress Hall, Transcorp Hilton, Abuja.